Yawg Nkaj Tuam mus cawm tsov tos npua yog ib zaj neej neeg uas tau tshwm sim nyob rau lub sij hawm ua tsov ua rog ntawm teb chaws Moos Moj. Hnub no kuv muab coj los tham rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev. Ua ntej no thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho qee lub sij hawm me me los nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg ntawm thaum pib mus rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Txawm qhov twg ho yuam kev los yog hais tsis zoo los thov ib tsoom phooj ywg nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum ub nyob rau teb chaws Moos Moj, yawg Nkaj Tuam yog ib tug neeg muaj nyiaj nyob rau ntawm lawv lub zos. Nws muaj nyuj muaj twm, muaj qaib muaj npua, muaj tshav nyuj tshav twm. Yog li nws thiaj mus ua ib lub xa nas rau pem nws lub tshav twm, tso qaib tso npua los yog tso nyuj tso twm rau pem. Ces nws kuj yog ib tug neeg uas khwv heev muaj nyiaj heev thiab. Muaj ib hnub thiaj muaj ib tug tsov los muab nws ib tug npua tom nyob rau pem nws lub tshav twm pem. Nws thiaj li tau mus saib ua cas tsis pom nws ib tug npua lawm. Nws thiaj li mus saib na, o, tsov muab ib tug npua tom lawm, nws thiaj mus taug, taug taug mus txog tus tsov muab luag coj mus noj rau nram cov hav pum khab uas ze ntug xa nas ntawd. Thaum nws mus pom hais tias tus tsov noj tus npua tsis tau tag, nws thiaj tau xav lawm hais tias, o, zoo li no ces ntshe tsis nrhiav lub txoj hau kev los txog tus tsov no ntshe nws yuav muab kuv cov npua tom los yog tej nyuj tej twm tom li no. Thaum nws xav tau li no nws thiaj li tias ntshe yuav kawg nqa phom tuaj cawm seb txov puas tau tus tsov ntawm no xwb tiag. Nws thiaj li npaj zoj zeeg rov qab los mus nqa phom tuaj mus cawm tsuj tsuag rau ntawm qhov tus npua tus tsov muab luag mus noj ntawd. Nws cawm tsuj tsuag tag, nws thiaj li tig loo rov qab los mus tsev. Lub ntuj los kuj yuav pib tsaus lawm thiab. Los mus noj hmo tsuj tsuag tag pw, pw txog ib tag hmo, ua cas kuj hnov ib lub suab phom nrov nyob rau tim qhov nws cawm tus npua es tus tsov tom tid ntag. Nws thiaj tias, ub, zaum no tej zaum khwv lawm lauj. Kaj ntug nyob rau hnub tshiab ntawd nws thiaj li tau sawv los mus hais nws ob tug tub thiab tus vauv nplog kom lawv npaj riam npaj phom tso lawv yuav mus xyuas. Nag hmo tsov muab nws ib tug npua tom rau tim tshav twm lawm, nws tau mus cawm phom rau. Ces thaum ib tag hmo ntawd kuj hnov phom nrov nyob rau tim qhov nws cawm thiab. Es kom sawv daws npaj tso, lawv yuav mus xyuas. Ces nws rov qab los tsev lawm. Ces txhua tus nyias kuj npaj nyias txhij vog lawm ntag. Yawg Nkaj Tuam thiaj li rov loo tuaj txog, nej npaj puas tau tiav? Npaj tiav lawm peb yuav mus. Ob tug tub thiab tus vauv thiaj tau tias, txiv, peb npaj tiav lawm, mus ces mus xwb. Ces lawv thiaj tuaj mus txog rau tom ntug zos, thiaj li tuaj pom tus yawm yij Nchaiv Vaj tseem mus dab tsi los txog rau tod. Tus yawm yij Nchaiv Vaj thiaj tau nug hais tias, dab laug, nej mus dab tsi? Cas nej kuj npaj riam npaj phom txhij vog li thiab? Ces tus dab laug thiaj tau teb hais tias, yawm yij, nag hmo tsov muab kuv ib tug npua tom rau pem tshav twm pem lawm, es kuv tau mus cawm phom rau. Lub sij hawm nag hmo ib tag hmo ntawd kuj hnov ib lub suab phom nrov rau tid. Peb pab txiv tub peb thiaj li yuav npaj tuaj mus xyuas seb puas yog tus tsov rov qab los noj tus npua es nws noj tsis tag ntawd. Yog koj tsis muaj hauj lwm tab kaum dab tsi los yog koj Xyeej sij hawm no kuj nrog peb mus. Ces tus yawm yij thiaj tau teb tias, Ab, mus los kuj sis mus xwb, nej tos tso kuv pais npaj khoom tso, tuaj peb mam mus. Tus yawm yij Nchaiv Vaj thiaj li los npaj tsuag tsuag tiam phom txhij, nws thiaj rov loo tuaj txog ntawm qhov chaw lawv sib tham ntawd. Ces lawv thiaj yog tsib leeg lawv thiaj npaj tuaj mus. Tuaj tuaj mus txog rau tim tshav twm, lawv thiaj mus saib rau nram qhov uas tus tsov tom tus npua nrad ntag, seb tus tsov puas tuag nyob rau nram qhov nws caws nrad ntag. Lawv thiaj mus txog rau nrad, ob, cas qhuav qhawv xwb tsis pom dab tsi li. Lawv mus nrhiav nrhiav na, ob, los los ntshav ntag, tiam sis tus tsov kuj tsis tuag. Yog li lawv thiaj li npaj, lawv thiaj li taug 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 mus txog rau tim ntug hav zoov. Muaj ib koog nyuam zoov ntxhov tsawv tsawv, tus tsov mus nkag rau hauv lawm. Yog li nkawd ob tug laus thiaj tau sab laj hais tias, zaum no tus nqaij tuaj pos no nws nkag rau hauv lawm, peb yuav ua li cas? Ntshe peb yuav tau sib tawm tswv yim, tso nej peb tug hluas mus vij sab nraud, tso wb ob tug laus wb paub tab me ntsis wb nkag hauv. Thaum lawv sib tham li no tag nrho, yawg Nkaj Tuam thiaj li yog tus ntaus ntej loo ntag, ho nws tus yawm yij Nchaiv Vaj thiaj li los nws qab. Cov tub, ob tug tub thiab tus vauv thiaj li mus zov sab nraud. Yawg Nchaiv Vaj thiab nws tus yawm yij nkawd thiaj li nkag mus, nyuam qhuav nkag mus tau tsis pes tsawg ruam pem toj xwb, tam sim no nyooj nyooj lawm ntag. Tus dab laug Nkaj Tuam thiaj tau hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij os, tej zaum tus nqaij tuaj pos nyob rau pem lawm na, ceev faj. Thaum nyuam qhuav hais li no tag nrho xwb, nkawd mus zoj ob peb ruam pem toj xwb, tus tsov tam sim cuag zaj pem qhov ntxhov ntxhov li tuaj rau yawg Nkaj Tuam lawm ntag. Yawg Nkaj Tuam hais thiaj li tau qees ib lub suab tias, Yawm yij Nchaiv, pab kuv, zaum no tus nqaij tuaj pos no muab kuv lawm lauj. Hais lo lus no tag nws tig los saib na, o, yawm yij twb ploj yawm yij twg ces. Thaum zoo li no ces tshuav yus xwb ces yuav tau nrog tsov sib tawm tsam ntag lauj. Tsov tib kaug tuaj ces nws yuav tau tsij loo tes mus rau tsov qhov ncauj ntag. Kom mus tshum tsov qhov ncauj ces tsov nws thiaj li ua tsis tau li cas rau nws thiab. Ces tsov tib kaug tuaj nws tib tshum mus rau tsov qhov ncauj ces tsov kuj tom tsis laib, tab sis thaum nws tsov tib kaug tuaj ces nws twb kuj raug nws cov sab tes thiab na, kuj to tag thiab na. Ces tus yawm yij tawm los nraum no ces tus yawm yij thiaj li los sab laj rau ob tug tub thiab tus vauv Nplog tias, Tsov muab koj txiv rau hauv lawm, peb yuav tau mus pab. Seb neb ob tug ua tub neb hais li cas? Ces nws, yawg Nkaj Tuam ob tug tub ces nyias xav xav nyias ntsia ntsia nyias xwb. Tus vauv Nplog ntsia ntsia, Ob, tsis tau hauj lwm zaum no, yog tsis mus pab txiv ntshe txiv yuav tsis dim tiag. Tus vauv Nplog thiaj li nthos nkaus phom lov loo qab mus txog rau hauv ntag. Ua cas tsov muab yawm txiv mom tuaj hauv qab lawm. Tus tsov tib kaug mus mas yawm txiv tsij loo tes rau tsov qhov ncauj li ntag. Nkawd sib mos ntswg pes yog rau hauv ntag. Tus vauv yuav tua, yawm txiv nyob sab hauv tsam raug yawm txiv thiab. Tus vauv thiaj li, ab, nyuaj tag npaum no. Tus vauv thiaj nthos nkaus nws rab riam tib plhaws mus rau tom tus tsov, tom tib nkaug tus tsov sab tav, rov qab tib plhaws rov qab los tim no. Tus tsov thiaj li ntaug nphaws rau ntawm yawm txiv ib sab lawm ntag. Ces nws thiaj li mus tsa yawm txiv, nws tias, Txiv, ntshe koj sab heev li. Yawm txiv thiaj teb tias, Vauv, kuv yeej sab lawm thiab, neb yuav tau tuav kuv mus tsev. Tus vauv nplog thiaj tau hu mus hais rau lawv peb tug sab nraud hais tias, Neb los hauv no tso, peb yuav pab sib pab tuav txiv mus tsev lawm, txiv sab lawm lauj. Ces lawv peb tug nraud thiaj li los txog. Ces lawv thiaj tuav yawg Nkaj Tuam los mus tsev. Los txog rau tom kev yuav nqis mus nram tsev kuj ntxhab ntxhab tsawv tsawv thiab. Cov neeg nram zos ntsia, Ua cas pab no mus es thaum mus twb mus ua ib kab sab xwb, nyias mus nyias xwb na, cas los yuav sib tuav cua ntawd los? Tiam sis qhov tseeb tiag, tsov twb muab yawg Nkaj Tuam tom sab sab lawm. Ces yawg Nkaj Tuam lawv thiaj li tau sib tuav los mus txog tsev, los mus nrhiav tshuaj kho. Tsov tom no nws yog ib qho uas muaj toj taug tshaj plaws li. Muaj qee lub sij hawm kuj ua rau yawg Nkaj Tuam tsis nco qab qee tshim qee tsam li. Yog li lawv kuj nrhiav nrhiav tshuaj kho yawg Nkaj Tuam ua ntu zus los mus tau tsis ntev tom qab no, nws qhov uas tsov tom ntawd kuj tau zoo lawm thiab. Yawg Nkaj Tuam nws kuj tsis ua cas, nws kuj zoo lawm. Lub sij hawm dhau los mus, lub teb chaws muaj kev kub ntxhov los ntawm tsov rog sib txeeb teb chaws uas ntsiag sij hawm ntawd, ces ua rau cov niam txiv pej xeem lawv kuj nyob tsis taus, lawv thiaj tau tawg nyias yuav tau khiav mus rau tej zej tej zog uas tsis muaj kev phom sij, raws li nyias lub hom phiaj mus lawm ntag. Dhau ntawd los yawg Nkaj Tuam lawv thiaj tau tsiv lub zos ntawd mus. Ces li ntawm nws tus kheej nws kuj noj qab nyob zoo lawm. Yog li hnub no kuv yuav muab yawg Nkaj Tuam zaj neej neeg ntawm no coj los tham xaus tso tseg txij li no xwb. Ua ntej no thov kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas tau txais txoj kev kaj siab noj qab nyob zoo nrog rau koj tsev neeg. Thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg saib thiab mloog.